Multimedia. Mike.
tes satu dua. Sudah. Shalom. Oras madihita saluna dihamu amanami nanami ruas ni huriata di bagasan tikion habisian parado ni huriata pasahaton. Selamat datang madihita saluna sok-sok ninang dihamu naboso gulung nadong di bagasan tikion. Saya di pasu-pasu tuhan tama perminggota di bagasan sadarion. Ada orang so mulai perminggota jumulu mahita martangian. Amin. Kapuji ma Tuhata marinde hita sian bukende nomor 824 ayat sada 1 ayat 2.
Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di purbadia na tumo palangit do tanoon. Amin. Songod do salut daging, jala songod bunga-bunga ni do tido salut hasangapon ni jolma. Nunga malos do ti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay na hodo hatan ni Tuhani, rodi saliling ni liling na. Say burjuma ho rasi rasa mate, dongile honok kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pergugu na suatu dosan. Hodo nama johami jala hodo papungu-pungu akan na pinilipmu tuhuriam na badiai. Muliate marohanami ala naung di pasakatu kami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Asi maroham say pargugoy mahami mangulahon na nidok ni hatam. Asa domu hami dohot naung tolhas tulabungmu. Say patuku ma haporsyon nami saat rodi ajal nami. Asa saat kami sugo tu halas ni roha na sumurung na pinaradem di akka na makaulong iho. Asa pujon nami ho di sisa liling ni liling na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma patik ni debata sian buku pangungkap tolu ayat 10 sada. Mangira ma auro tio ma nadiho unang adong nama buat tu palmi ido sahana atong rak mahita mangido gugo sian tuata debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na obat tu patik ni. Amin. Tapi gema ide pujian sian pungwa nama.
Mari di mahita. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Kodo debata pergugu na suatu dosan. Sitopa na sana adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manupoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalasan nami di patikmu. Ime marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangulun nami dihisap-hisap ni rohanami. Pertama situtudo kona hukum kami alani dosa nami. Alain akan suka-suka kami noai kanari. Asih marogam di kami ale di mata nami. Perdikan basa jala para setuan alani anaknya mengolongan di roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Saisi sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mantod di perbadia turuhan nami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran lohot habadiaun. Kabisahat hami Tuhan ngeluan na sora suda. Na pinar bagabagam diakan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringotus hasan ni dosata. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni. Nahudul siamun ni habangsa hatungamon di Banua Gijang.
Tibani tarbeni bana do pengoluhon ro di ujungna akan asadok ro tu debata marhiti-hiti ibana. Na mangolu do ibana totong asa de tengapun nasida hasangapun ma di debata na dikicang. Amin. Tapi gemai de pujian sian ina kamis. Mari Mahita. Sai tong di pasari sa
mangion ma hatani di batang turpu kepistel di minggu ujung tahun parhuriaon imana tersurat di buku Perjamita Walu ayat sia 1:17 asata jahama marsika soring lut nai nunga huida uju diranapi rohaku saluhut pebainan akan masa di hasyanganon uju sada jolma mangarajai donganna jolma mabain ibana marhina mago alaso tibu manginona pabahenan akan najahati dibaheni gokrohani jolma manusia di bagasan mangulahon hacahaton alai dang tagamun sonang anggo halak perjahati jala dang tagamun pagajangunna ari-arina alai songon halinudo ibana alaso marhabiaran tu di bata dibaini kupa puji-puji las niroha alana so adong na duminggan di jolmai saliling dia siang anon ia so namangan minum dohot marlas niroha ido na tinggal di ibana sian ulaon na saliling ari-ari ni ngoluna akan anilehon di bata tu ibana di hasiang anon jadi takasma huida sadok jadi jadian ni di bata naso tardodo jolmai papaenan akan namasa di hasyang anon nang pemaradu ngalutan rohani jolmai madiori dang tagamun jupangsa tung sura penin na rohani halak napistar leak botoon na doei dang tagamor jupangsa ido sahakna martuado na tumangihon hatani di bata jala naupeopsa amin. Tapi gimai di mari demahita sian bukit di nomor 20 ayat 1 ayat 4. Ada
tidak kuma hapor siautai songon na hitan tidak kuni dongata sa hapor siaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehovah hidup ama na dosa na tumo palangi au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah imana ditubuh di Samaria na tebekege sa tundi hidup Tuhata na tuman birni di panggungan di Santos nama terpajar rebana na kursia na tua na mulak menghulu dari batu na mana itu suku na hukum tu siamuni di mata Jehovah mana itu masuk terusan isi rebana masuk tu tanahon memumi harap nama hulu mati au kursia ditundi dia dalam sadar dia dia lihat topan yang istirahat karena dia doa dia sang dosa doa dia kai nama doa ulang mengusuk dan lihat mati doa dia bulan sudah amin. Tapi kema titing di minggu tasadarion Titing HKBP Resort Sentosa Samarinda di ujung nih tahun perhuriaun 20 November 2022. Topik di panggunang debata mahita marhite-hite Yesus Kristus. Naparjulu hobar tu datana masuk tu huriata torok niruas na marulang tahun di boga sa mingguon godang na 47 halak. Hatani dibata imana tersurat di Wahyu 2 ayat 10c sai buruju maho rasi rasa mate dunge lehonoko madiho tupal hangoluan. Tusudi ruas ni huriata na marulang tahun upasahatami ma selamat ulang tahun panjang umur di Batama nama dongane. Nomor 2, anak lahir. Di hari Jumat 10 November 2022 di basa-basa hotuhatta do sada dana boru di keluarga T Silitonga inang El Boru Purba. Hipas dodak danaki suang-suangni nang natorasna. Nasida maringanan di Jalan Ramaniah 2 Perum Sopa Lestari nomor 5 Lokbahu termasuk pelayanan sektor Tulu. Sektor 2 di hari Minggu 10 November 2022 di basa-basa hotuhatta dosa dana boru di keluarga di Nababan inang boru simajutak hipas dodak danaki suang-suangni nang natoras nape maringanan nasida di Jalan P. Suryanata, perumahan sekumpul bukti Pinang Samarinda, termasuk pelayanan sektor Tulu. Minggu ujung tahun parhuriaun. Sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaun, sekaligus parnengota di akanaung modding. Lau sadarion di jahahodo guar-guar ni akana modding sataunon setahun parhuriaunon. Nomor 4 jemaat 70 tahun duksidung titingon patupota do acara pasahaton ulos turuas nomor umur 70 tahun di pasahat Mei tu inang nyonya munte manang NW Boru Purba ruas sektor sada. Nomor 5, persembahan amplop. Sadario tapatu pado papungupelian amplop khusus laho haporluan ni
kontingen festival kur tingkat distrik nanaing patupauna di tanggal 26-27 November 2022 di Balikpapan. Rap mahita manupahi laos sadarion kontingen festival kur patu begihon kur festival di permingguan pagi dohot minggu siang. Napa onopon persembahan amplop di hari Minggu tanggal 27 November 2022 masuk dotu hita Minggu Apen Parjulu Hopartusi mamuka sian Adpen pertama sahak rodi Adpen keempat patu pota do papungupelian amplop khusus laho tu keperluan perayaan Natal ni Huriata. Nomor 7 pemasangan pohon Natal. Di hari Senin tanggal 21 November 2022 pukul 15 manang pukul 3 patu pota do pemasangan pohon Natal pinangido ma tusudi panitia Natal umum parhaladu calo situa dohot sudi ganup kategorial asa madohoti kegiatan dekorasi di gereja tahun. Nomor 8 Tona Sinode Distrik. Dung sidung titingon tabegema Tona Sinode Distrik. Napasiahon jadwal Natal, jadwal prokantol, organis dan warta keuangan bui mata ida di lebarat titing naung adong di Hitaganup di pasu-pasu Tuhat tama Huriana. Tona Sinode Distrik Madapoton na pinarsangapan ruas dohot parhaladu HKBP Distrik 27 Borneo dengan perantaraan Pendeta Resort di Inganan Nabi. Sikop madame di Hamuna dohot Lasneroha Hahipason dohot Haguguun sian di Bata Amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus ama para siroha situtu natotong setia mangaramoti mangurupi mamasu-masu hita saluhutna sian asini rohani Tuhatta sialani pangaramotionna panuturionna doho panupahionna nunga bulas mardalan Sinode HKBP Distrik 27 na di hari Senin do Selasa 14 sahak rodi 15 November 2022 di Patupa di Balikpapan. Dungsun UBG Barita Jujur tahun haputusan ni Sinode Godang pa onok puluh onopon dohot orientasi pelayanan 2023 di Patolhas Pareses do marudut mamuse laporan keuangan sian distrik bulas ma persinode patomu-tomu program pelayanan distrik dohot anggaran pelayanan distrik di tahun 2020. Nomor sada Sarohado persinode laho patuluson haputusan Sinode Godang napa onopulonopon tarlumubi taringot tu sentralisasi keuangan dohot amandemen aturan peraturan ditotopon tongoson ni ganup huriama 55% sian akka pelian na masuk tu ganup huria setiap minggu kirimon namai tu kacor pusat untuk haperluan balajo dohot akatunjangan kesejahteraan ni pangula nagotiki tu badan pengelola sentralisasi keuangan. Nomor 2 nunga sundi patomu-tomu persinode program pelayanan di tingkat distrik tahun 2020 nama rojahan tu orientasi pelayanan HKBP 2020 profesionalisme dan pelayanan
debe CNI daba ma program rutin naung somal di Patupa di distrik tahun. Nomor sada, pelatihan pengelolaan administrasi keuangan jemaat tu bendahara dohot par artau. 2. Pelatihan penginjilan anak tu aka guru sekolah minggu. Napatuluhon, jambore anak sekolah minggu di Ganup regional. Dan selanjutnya, pekan olahraga dan seni di aka remaja dohot Naposobulung. Retreat perempuan. F. Pemberdayaan Pangula Nagotiki. G. Pembangunan rumah ibadah dalam kurung gereja di IKN Nusantara. Nomor 2. Khusus taringot tu perbendayaan gereja manang permingguan di wilayah IKN Nusantara saroha sapikira do parsinode marnida hinarikotna jalarikot tumibu patuluson asatarida parsidohoton di Huria HKBP mendukung pembangunan IKN Nusantara natongon na naing dibangun di wilayah pelayanan distrik 27 Borneo manang na Kalimantan Timur. Tahirim do marhite hajong-jongan ni gereja HKBP di IKN boy taarahon sudi Kristen terlumubi halak Batak nang ro do petu wilayah IKN Nusantara boy rak marminggu manang kebaktian anon disi nah hinubasan ni Huria wilayah Balikpapan dohot wilayah Samarinda Margati-gati. Nomor 4 dipikiri parsidode do nang akan narikot si pakeo di distrikon lau patuluso saluhutna ulaon na kinuaran ordeng punguma sude biaya na dihaporluhon samiliar 622.600.000 rupiah. Jala saroha sapikira do parsedode pasahatoni sudi asa dibiayai Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan asa unang adong be namargoar guguan sian akaresot songon nasailaon alai laos saroha sapikira do parsinode namadok hataat do pemuse parsidabu-dabuan di distrikon molodung adong alus sian Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan atik boha dang disetujui nasida. Na palimahon merdomu ala naung lamjono nama partikian tu tahun politik tahun 2024 di bagasan di bangso tahun saroha sapikira do parsenode nama dok asa unang parsidohot Huria songoni nang perhala do ni Huria terlumbu bima panggulan nago tiki tu politik praktis jala unang terkait politik identitas isu manangsara dinamangguhi kewajiban dohot hakna songon warga negara nadenggan. Napaonopon laos direkomendasihon parsinode do asa gumudang maulaon pemberdayaan di Patupa di tingkat resort isarana pemberdayaan perhalado taringot tu poda tohonan poda perjamitaon doho poda paragedaun. Nomor 2 B sosialisasi dohot implementasi aturan peraturan sentralisasi keuangan database jemaat dohot aplikasi virtual akunting. Songon ima tona sinode distrik nabuy hupasatami tuhita saluhutna tabi mardongan tangiang sangap ma dituhatta raja
napuna huria marhite-hite saluhutna ulaon na di patupaon. Mauliate ma pendeta mangido tua pandiangan STH MM. Songanima sahat nitona sinode distrik tuhita saluhutna. Saunari tabigema hata panorangion sian ketua panitia tahun kesehatan 2022 tentang pemberangkatan tim kontingen KOR dan catur ke tingkat distrik di Pasahat Amang J. Simamora. Shalom. Nahu parsanga pihami amang padita resot, amang padita lubis, amang padita wesi majutak, dohot hala inang bibel pro, inang boru simangsong, suang song ninang dihamu amanami inanami, parhalado ni huriatta resot sentosa Samarinda. Nahu parsanga pihami hamuna tua-tua nami, sola gracia ni huriatta, suang song ni hamu nahu parsangapi hami, saluhutna amanami inanami ruas ni huriatta, dohot haha anggi pinaribot, nani haholongan di bagasat Tuhani, naro nuaeng di bagas coroon. Amang inang di sonau jongjong, mewakili kontingen festival KOR, dohot tim catur resort sentosa Samarinda. Pabotohonon nami do tuhita saluhutna ia latihan festival KOR-ni resok tahun nunga mardalan hurang lebih 5 bulan selama latihan. Mauliate ma dituhatta ala buido tulus mardalan selama latihani melalui mimbaron pasahaton nami dotong mauliate secara khusus tuamang pendeta wesi majutak amang padita lubis doho amang situa ABR di haradeon nasida laho mangajari saluhutna kontingen ni resok tahun kurang lebih 5 bulan. Suang song ni donang pasahaton nami do mauliate godang di hala amang situa hamunte songon koordinator KOR dohot amang situa Bajarnahor, amang situa siahaan, amang situa Lubaraja sia seberang dohot nionya situa ABR borumani dohot tim dipakilalah kami do masai gudang dohot loja do nasida laho paturehon dohot menyediakan saluhutna akan narikot di kontingen selama latihan dohot saluhutna aka akomodasi nanaeng berangkat tu Balikpapan di tanggal 26 November 2022. Mauliate maditu hatta sai gabe parsauran naulina denggan aka pengorbanani di jalo tu hatta mai songopelean na mangulu di tu hatta jala tau pasu-pasu di hita saluhutna amanginang nahi naholongan di bagasan Tuhani ia festival kontingen KOR Nadi Patupa di distrik 27 Borneo songon puncak perayaan ni tahun kesehatan di distrik tahun persidoho do resok tahun mengikuti perlombaan festival KOR ama dohot tim catur alania makamang dohot tamu inang masai godang do haporluan na dibutuhkan ni timon jalahu pasahat tami mamalate godang dihamu saluhutna amanami inanami
na subui targoari hami sada-sada disiala panupahiom muna dohot akka sumbangan berupa materi doho akka saran nalaho mabayan dengan saluhutna kontinget tahun atong asima rohani tuhatta sailam di pasada ma rohani hita saluhutna sai di pasu-pasu ma makorhon tunauli na dengan saluhutna na pinasahat munai jala laus mangido dohami tuhamu saluhutna amanginang asa paborhatamu mahami di bagasa tangiang tutuhatta pardenggap basai ima di tanggal 26 November 2022 on nanaing mengikuti festival Korama distrik 27 Borneo doho tim catur ama alani tatangiakom maaka amanginang asa di pasu-pasu hot tuhat tuhami saluhutna suara natiu paredeon nadenggan dohot keserasian asa bui hami tampilan nong di acara festival kori di bagasan pasu-pasu ni tuhattai asa gabe dapot nata parsita ima aka hasil na dumenggan di tim kontingen ni resok tahun asalam angur goar ni huria resot sentosaon terlumu bima merhite-hite paredeoni gabe puji-pujian ni hasangapod di tuhattai jala jamita disaluhutna akka na ubegesa alani amanginang masai gomos pangidon nami asa paborhatamu mahami di bagasan tangiang tutuhatta pardenggap basai asa tulus perdalanan nami di tanggal 26 sahat tu tanggal 27 November 2022 laos marhite mimbarom mahami mangido amanginang songon nong takas diodolhon nakaning di bagasa titingta sadarion ima tarsingot amplop persembahan khusus untuk keperluan kontingen mangido dope hatu hamitong amanginang asa tapasahat mai naniojar ni hamuliateon ni rohatta doho makalasson pasu-pasu ni tuhatta naung tajalube diganup keluargata masing-masing atong molotung adong akan hurang lobi songo penampilan nami satu kinai hami songo jolma manusia biasa mangido maaf tuhatta ma nama masu-masu hita saluhutna di bagasan asini rohana mauliate ma Tabasada marohata martang yang mahita hupuji hupasangapami maho debata amanami namarhabangso di Banua Gijang di nama dongani hami di bogasan sadario di lakodi hami hahipason di daging doho todi alani totong Tuhan gabirui hami marpungu di bogasan tikion di bogasan hahipaso doho di bogasan lasniroha terlembubi Tuhan di akadongan nami nasuburap marpungu di bogasan tikion molotung na adong di bogasan parsahiton homa mangalehon hamalumon di nasida molo na adong di bagan arsak ni roha homa totong na mga puli asa anggia totong tuminggu-minggu na naing ro bui totok kami rap marsada laho mamuji pasangapo guarmu nabadiyay di bata para siroha jala para denggap basa na sumurung huha malateho kami do pasu-pasum na pinasahatmu tu 40 halak ruas ni huria namion na tepat marulang tahun di bogasan na sa mingguon dang alani gugu dohot alani malo ni nasida sa luhut nai asini roham do na pinasahatmu tu nasida alani totong Tuhan mangido mahami tujulum as anggia totong lehon akan nariko di parengguluan ni nasida
patolhas totong akka cita-cita ni nasida, asa totong boy nasida marulang tahun tu tahun-tahun nanaing roh. Di bata para si roh ajala padengka basa na sumurong, huhumalate ho kami do Tuhan pasupasum na pinasaha mo. Ima diberek kami nungalam sumehat amat tanami situa pe situmorang. Inang nahuhaholongi hami, inang situa es boru nainggulan. Suang-suang ni totong nang inang nami, inang situ nyonya situa lubaraja boru si mamora. Maulate matuhan di pasupasum na pinasahatmu. Nungaboy rap marpungu hami di buga sa tikyo lau mamuji pasangapagwar mo na badiyay. Alani totong. Leho matotong hamalumon, leho matong hahipason na sumurong di nasida sa luhu na. As anggi totong Tuhan laos martaba-taba selas ni roha di hami sa luhu na. Di bata para si roha jala padengka basa na sumurong, huhamalate ho kami do Tuhan pasupasum. Na pinasahat mo tutong-atonga ni keluarga ti Silitonga, dohot keluarga di Nababan, na di basa-basa hoko di nasida totong sada dana boru. Bahema Tuhan danaki ibur-ibur magudang, sitok ka panahi-nahiton, suang-suang ni totong akka di na tua-tua na lehon akka narikoti di pernguluan di nasida, asa margugu nasida manugu-nugu dak danakon, pagudang-gudak kod dak danakon. Di bata para siroh ajala padengka basa na sumurung, tarlumubi di buga sa tikyon huhamolate ho kami do pasupasum. Na pinasahatmu umur na gajang, ima nagono marumur 70 tahun, ima nyonya munte boru purba. Sadariot Tuhan yang pasahaton ni huriyama, songon ulos tunasida maka mulate ho pasupasum na pinasahatmu umur 70 tahun di inanami. Alani totong tuhodo pasahaton nami pasikop sa luhu na Tuhan akan nariko di parnguluan ni nasida. Akadadana na pinalohom mo di tonga-tonga ni nasida, leho Tuhan akaselas ni roha. Asa anggia tutikin na mangihut laos martaba-taba selas ni roha di hami ganub. Tuhan de bata para si roha jala padengka basa na sumurong, sa tokinari neng bigyon nami mahatam na badiyay na pinasahat ni naposom di tonga-tonga nami. Alani totong bukay jala tuhi maroha nami. As anggi totong marurat maparbuhi hata na pinasahat ni naposomi di tonga-tonga nami. Suang-suang ni totong naposom napasahat to barita na uli. Lehon akan narikot di parnguluan ni nasida. As anggi totong margugo nasida laho manugu-nugu hami akka ruasna. Tuhan di bata para si roh ajala padengka basa na sumurung, masigudang nanayang si Panginoon nami tujulum. Ale posdo rohanami. Patupa masaluhu na akka nariko di parnguluan nami. Asa buy totong tuminggu nanayang romuse, buy hamirak marpungu di boga sa tikyon, di boga sa las ni roha. Tuhan di bata para si roh ajala padengka basa na sumurung, tu hari Sabtu nanayang ro tanggal 26. Borhat ma kontingan ni huriam, ima festival kur dohot peserta catur mengikuti pertandingan di tingkat distrik. Makirim dohami totong Tuhan, asa donganamu totong di perdalanan, donganamu totong di nalau mulak mose tu inganan namyon, terlumubi Tuhan, homa totong mangalehon akarohan ayas, tusudi peserta, asabuy na sida di boga sa dami do di boga sa kolong law mangidehon edi puji-pujian na nang patubig honon ni nasida di dalam festipali. Suang-suang ni totong lehon akahasehaton, terlumubi di pangajari, doho di dirjan, homa totong na madongani, patulus sa luhu na akapangiduan nami Tuhan, asa anggia totong mula na sida ano mo siyan festipali, buy totong aka martaba-taba selas ni roha di hamis sa luhu na.
onma Tuhan tang yang pangeduan nami, nau kupasat tami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema ede pujian sian kontengan korta.
sahat mahita tu acara pasahatun ulus 70 tahun tu ruas ni huriata nagok umurna di bagasan samingguon ima inanami inang munte buru kurba romahamu 7 inang didampingi am. Tanggai mahal. Di inang na hinahulungan ni Tuhan ta Jesus di buku tik-tiktai nomoronom magwarmu na tersurat na marulang tahu kamu di hari 15 November asal gok umur muna 70 tahun hobartu dus nirohan ni huriata nasaruas ni huria namar ulang tahun 70 tahun pasatun ni huriata do ulus las niroha hobardu itu hata napaingotok kita di pesalmen 10 ayat 10 dohot ayat 12 hari-hari ni tahun nami itap ni 70 tahun doi jala molo marhaguguon situtu di eak do 20 tahun jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halujaun ai hatop situtu do lahosalpu jala habang do hami sai parrohai mahami mamilangnya ke hari-hari nami asadapotan roha nabisuk hami alani inang huriat tatu mangyakon paborhato kamu di usia 70 tahunon sai gajang mau murmuna jala di pasu-pasu tuhatta mainang marahi pason mangyahi akka ari-ari di pinasaan itu hatta tuhamu tujulan nyon jala sai di bagasan pasu-pasu ni tuhanima sudinang akka pinok parmuna lumobinang amang munti laho madongani inang sahatu nasaur matua sampai maut memisahkan. Jadi uloson songo simbol di hitalak batak doon patuduhon lasni roha jala omara ulus na tumibo di hitalak batak patuduhon naung 70 tahun umur ni inang jala songon gajang ni uloson songo 5 berita nagajang begion ni huriata marhite-hite ngulunya kapino parmuna songo torop ni rabu ni uloson songo 5 torop nya kapino parmuna tujulan nerion tuhat tama mamasu-masu. Taudu tima musi permenggota merede mahita sian bukede nomor ora 240 esada hutma tapapungu piliata esada do sada ado sanabi. Santo
upacara parningotan di Namudi. Marite Mahita nomor 520 ayat 1 dotu. Siaun di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Sadarion ingotot ta doak kadongatta nang jumulo modding sian tonga-tongata di bagasan sataun parhuriaun. Dang na mangaruk kari lungun manang sidang ngolok kita nuaing disi. Ay tapatu pabe parningotat diak kanang moddingi napaingotok kita doi pabuahi tapi modding donguse songodongatta nang moddingi. Jala taha porseai do dada hamatean ujung ni pardalanata tung dalan hanguluad doi. Songon ni doknya Apostol Paulus tuhuria Tesalonik. Aya pala Tuhani mana tuat sogot sian banua gijang. Mardongan suara ni situan ni surusuruan ni debata. Dohot mardongan sarune ni debata. Dungi hehe maju mulu akkana mate. Akkana marhite-hite Kristus. Tabiki maak kaguarni
ruas ni huriata nau marujuk moru di bagasan setahun par huriaun mamukas yang tanggal 21 November 2021 sahatu tanggal 20 November 2022. Lydia Jojor Saulina Marbun Modding hari 7 Juli 2022 tutup umur 24 tahun sian sektor 5 Holden Damanik Modding 1 September 2022 tutup umur 26 tahun sian sektor 7 Roy Halomoan Pakpahan Modding 20 Oktober 2022 tutup umur 60 tahun sian sektor 8 Nunga maradian nasida sian nasa ulaonna di Portibion alai nangpe ikonape tuganup jol mahamatiani songon naung masa tuakka haholongan ni rohatta nong jumoloi di bagasan pangaramution ni debatado nang akai saluhutna ai Kristus do Tuhan ni namangulu dohot namate. Didok di Pangukapod 20 ayat 12. Dungu hida ma akka naung matei akan met nang akka na balga jongjong dijoloni habang sai jadi diukka ma akka buku dungi diukka ma sada buku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi ma akka na matei marguru tuna tersurat di bagasan akka bukui hobartu na niulan na sidabe atong rimma hita jongjong di bagasan uduk dohot serep ni roha martangyang mahita di bagasan rohat tabi asa toktong ingot hita pasahaton dirita tutuhatta saha ro dihasusudan ni bohal tabi Tuhan debata nasian nahinan jalan mangudu rudi saliling-lilingna hingot tami sedarionak kena mati siak kami naung pajolohon tulabungmu dihodo anak hicu ni banua kijang
jela dukap hodu diakkan na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohan nami sadarion marningot ajal nami, dohot haheon ni daging diari subut. Muliati marohan nami tuho, ala ditubuhok ko hami tu pakirimon na mangulu, gabi partohap hami dihanguluan na soras suda. Dada na madele hami diari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulo ni todi nami. Nunga torok dongan nami naung nialakmu, tau si paingot do ujung nilakanasida di hami, bay pakrimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakan nami be. Saya sungguli marohan nami mabahit tiruan na denggan diak kapinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akan namatean asa unang mengadungi jala madele nasida. Saya taiti marohan nasida mamereng dopak gijang. Saya lehot kodim tuhami asa takas di hati dakon tuhami naung dohot do hami anakmu jalapannya di arta na di banua gijang. Saya padau maganggu ni roha siak kami asa hot haporsion nami maniop Tuhan Yesus si pangului ardora kumulus sami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami be uka mamata ni roha nami asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molohalang dilan hami sobinoto bimakhuling pargogoy mahami marhite hite todim asa terjo hami aliyamang sahatu tanganmu matodiku. Saya patiur hiar rohanami asa hobas lakanami jelasonak kami lau mate di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudur maham. Salam. Damang dainang na hinahulungan ni Tuhan Yesus sato kita nakinin uduk dorohata marningot akadongata naung jumolo marujungulu siat tongatongan ni huriata atau mungkin siat tongatongan ni keluarga tabi nang pesoison nasi damar huria alai diaka bona pasugit manang diaka perserahan buidui marningot tita tunasida alai napasti di minggu ujung tahun parhuriaunon laos di paubuk tu parningotan diaka naung moding totu napaingotok kita doi pabua sude doi kom marujung sude doi kom marujung nasa na di tanaon marujung doi alani hatani debata di minggu sadarion mangarahok kita buhadu tutu haradiutah laho paimahon ajal tai nak pesotaboto sa di hari si Paulus tu halak Korin madok tu hita marhiti sada Korin 15 mamukasian ayat 50 sahatu 50 alu hudok ma ujahama dihita odo na hudok disi aliak kadongan daktar bahin sibuk dohok mudar manian harajau ni debata jaladak tartean na ulubusuki hatok tongoni hahomiod do na hudokot tu hamu dang nasaluhut hita modding alay saluhut do hita paubaonna topu di bagasan sakidok mata dipakuling ni sarune na parpudii ay makuling ma sarune gabihehe maakanong matei tu hatok tongon laos paubaon na ma anggohita ay ikon hatok tongod do manuluk naulu busukon jala hangungulu na manoktong do manuluk naulo mateon alay dung disoluk hatok tongoni naulo busukon jala disoluk hangungulu na manoktongi naulo mateon disima jupang hatana tarsurati nunga tarbodut hamatean nunga soluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorok mi alai dosa do sorok ni hamatean jalapatiki do guguni dosai alai mauliate ma di debata napamonang hita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus ope hamuak kadongaku na hinaholongan marsihohot
jala somu bauba mahamu, jalalam sumurung ma toktong di bagasan ulaun ni Tuhani, ai di boto hamudo, dang magopo halu jau muna di bagasan Tuhani. Amin. Dang magopo akka halu jauta mulu di bagasan Tuhani. Mauliate dia kaya anak kota akka parsarune manang partarompet ya pemain musik. Mauliate dia ka tim kor. Mauliate dia ka inata soripada parari Kamis. Dia ka amata inata sola gratia. Rodi sudita hehita na pungu son. Tahapor siaido ngelutaun ima holan ala asini rohani debata. Sadarion dipaingok dohita segala sesuatunya akan berakhir. Dang bui manoktong ngadong di Portibion. Hidup bahen di minggu akhir tahun gereja. Molo taingok nasidak kanong mudingi tutu hitape ikolau do tusi. Nah tapi didok turpuhon dak sudah hitam moding. Memang Alkitab pasahat tutu hita diharoroni Yesus napa dua halihoni. Di nama kuling sarune niuluhon ni situan yak kasuru-suruani. Tarbege ma sarunei. Dungo makan namodingi. Ala yang guru hitaon na mangulu pada saati. Bau-baun nama. Tahap persyai bahwa tubuh jasmani kita ini akan diubahkan. Jadi pasunggulot tuhita bahwa akhir ajal itu. Ikon mulak domusi dagik tahun. Tupa buatan nahian. Ima siat tano. Jala mulak may gabe tano. Idu bahen molotaingot liturgi ageda pananomon hobartu huriata. Kadidok do alesianu. Idok magoarni namod dengi. Siat tano do parmulaan ni dagingmu. Jalai komula ki gabetano. Alai Tuhan debata nama noppaho. Tuhan Yesus Kristus nama kokoposia dosa. Dohotor di porbadia. Nama ngaiko Tuhan uluan nasora sudah. Di sido hapor siauta aka amang do tamo kainang. Molotaingok penuaing akadongat tanong mudingi. Dari nama dok gabe saliling na nasida disi. Alai ikot tuhatok tongod doy muse disadatik. Asa molidok minggu diak kanamoding. Minggu parningotan diak kanamoding. Dan minggu pardingotan niak kanamoding. Beda. Antara N dan D. Dihita minggu parningotan diaka namoding. Melo niaka minggu namate doon. Alay melo diaka hita do namarningot nasida. Secara khusus molo dia keada batak nauksaur matua manortori do disi ipes tahun doi ai ido tirket ni hita batak adong don mate makar adong don mate sari matua adong do saur matua jala tapangidohod do asa saurma Tuhan. Alam memang satu sedarion
siak kita secara umum hajol maun. Dan ngurudupi hita mati. Bahkan mabiar mati. Nakpin yan adong doak kana tua-tua na ngapalat goku murna. Saya ditanya kodo ala maau Tuhan saya indah. Ala mungkin nunga lu jaibana. Soon hatane detai nunga lu jau o Tuhan rade mabain inganaki ina. Saya dong doi. Alai dang marna dialap Tuhani. Alami mang saguru di debatado anggo hosattai. Idu bahen dakta tolopi molo mate manikot. Mate bunuh diri. Alkitab tidak menyukai. Ayat kana somar pakirimod doi. Ala boido maul parnguluoni di portibion. Hatsi dilala. Dan adong dihilalai bana bahwa hidup ini berarti. Gabe adong masongon ede nisi pance ku cari jalan terbaik. Ina. Alias bunuh diri. Gudang be kan? Diduakan cintanya. Itu. HP ngasongoni rohani buru-buru itu ibana. Sudah di leon. HP lalu distinggal hun. Boido itu mati bunuh diri. Halak Kristen mengadopi parnguluonon. Ikon marpakiri modo. Seberat apapun persoalan hidup kita. Sepahit apapun kehidupan yang kita jalani. Separah apapun penyakit yang sedang kita alami. Pasaha madirim tu debata. Jalahapo si ibana. Asa ibana paturehon. Ido gugut tak. Sekalipun terkadang doa permohonan kita seolah Tuhan tidak mendengarkan. Alai taingot ma hatan itu hatan dan mengajar hotu hita nasa na manahan sahat ro di ujungna jaloon na do tupal hanguluan. Melotabe nga kamang inang talapak ni tangat tay. Berek kita majo. Berek kita jo tangat tay. Adong do huruf M di si tarsurat. Adong do? Pada umumna huruf M do tarsurat di si. Gudang do kaparjamita madok itu mengatakan memento mori. Ingatlah akan hari kematianmu. Lapatanna manak sadia gajak penaniula di tangat tabi. Manangah penaniula di tangat tabi ya kaamanginang. Dengan tanda itu kita harus mengingat titik akhir hidup kita. Nak pesotabotoi sadihari. Alai sian tadai ikodo rajumata bahwa hidup ini di dunia ini tidak akan selamanya. Nakinin inang buru purba majalu ulus 70 tahun. Ulus las niroha. Ala memang perpesalan menita kasbat dok. Hari-hari nami itap ni 70 tahun dok. Ai molotung di eak 80 tahun. Dan mungkin ada yang 90 tahun. Jabar nami hangaluton. Luja.
marhui. Bukan tidak punya harta. Alai dagingon. Sel-sel yang ada dalam tubuh kita ini memiliki limit. Melutung pedongan no akamanginang alat-alat canggih nuaing, kedokteran atau mungkin ilmu yang bisa mengembalikan kita muda, atau mungkin adong vitamin mabahina salam tu tabana gugutta, boleh-boleh saja. Ala yang gotaringu tu ajal ni jolma. Dak kita napunai debatado. Hidup bahin berjuang terus kemanapun kita. Apapun cita-cita harapan kita. Terutama anak-anak muda. Jangan takut. Persiapkan dirimu berjuang di dunia ini. Bersaing secara positif. Secara ilmu pengetahuan. Budaya. Dan juga moral, partodion, iman yang ditanamkan dalam diri kita. Ala prosia hita kemanapun dan dimanapun Tuhan ada dan bersama dengan kita. Amin. Hidup bahin di Huria Korin, akadamang dainang, bermasalah dudison, taringot tu ujung ni ngulu ni jolma. Dak prosia nasida ketika orang sudah meninggal adong dupe ngulu nai baru. Dak prosia. Karena memang di Korintus ini orang-orang yang mengandalkan logika ay molo mate jolmai mate mak. Songom pangatusin ni halak batak na julu. Molo mati jolma, ba mati mak. Hosanay gabi alugu. Todinay gabi bigu. Ido kan? Ido bahin saliling pituari. Sebenarnya di halak batak na julu unang jo dikubur. Ido pangatusin halak batak na julu. Ati buhabu hidup pemulat todina itu jasa nai. Ay di haprosya itu haruar todini jolmai sedirina. Boy do isonggop tu hau. Boy do songgop tu daun. Boy songgop tu dia. Baik kuningan-ingan namai. Ati buhamula nuse. Odo akatan tangan niya kaparjamita na julu di halak batak. Ala memang molo mati jolmai ido pangatusion na. Makana nang penang ipataru tu udian hirim do rohani keluargai romanian saliling pituari. Idu bahin adong mamadok nga terbigi di dapur akapiring ina. Daidu na julu pangatusio. Hapi bagudung do mangukapi ak kapiringi. Gabido may bigo ni namati. Alkitab mengatakan kalau sudah meninggal rohnya kembali kepada Tuhan. Jasadnya kembali kepada tanah. Asyat tano doi. Alani marhite parningotan dia kana modding di minggu sadarion. Iko raju mata do bahwa dangadong behubungatta tuna moddingi. Unang besa tatanyakon ay gudak kuwer kita halak Kristen dia kana modding martangiang saibay maibana di siamumi ina. Tangarok teologiat ta songoni, halak silum do songoni. Saguru di debatado ibana. Hobartunan yulana. Ido. Alay tapangido magugu. Hita na tading do pedi portibion. Asa say toktong rak dohot Tuhani. Ido. Hapor siyaota. Unang tadok rupani
lau mahita ziarah, tabuam masih panganon hasoloman ni rohana. Manang naniura may nang binuto. Ay rung dosongoni kan? Ay memang ngalido sa bula, ina. Mohop sa bula, ina. Amang inang kita jangan terkecoh. Ay boy pakyo ni sibulis situasi ima baik kita asa prosea. Siar-siarom madisadaan. Asa buah. Asa dinggas sudah pinoparnay. Ay memang songon pakuling ni natoras na idwatong. Suara naipe sarupa ina. Kamanginang naung Kristen dohita. Naung tinubus ni mudar ni Jesus. Idubahin melutatang Yakob ya kanatoras tay. Tabay makanadinggan tagad dinguluna. Uju dingolukon manian. Itu kan? Tupa mabahena kanadenggan. Asa harus tayo musim ujung nih. Tarida sa sude holong ni rohami marna tua tuai ido uju dingolukom manian. Unang dudung mati meraduhi bak tatong di bereng. Jangan rong lapatan i. Uju dingulu do. Alannya kamanginang barangkali dak sudeak kanatorasta di Kalimantanon di Bunapasugi dope akan nong mangulu dope taingok mama banadinggan tunasida. Amen. Itu. Baaw nak kimanetik do bay luku bah. Nak pesu terjahay sogwar ni omakku do bapakku. Do anggikku na baru mording na bulap pitui. Taringok doaw. Ala itu tu terbatas do hita jol makan. Taingok makan na dinggani. Lumobi siya nakana tua tak di memehon. Ido mabaik kita ko semangat. Melutung pejiarah. Martangi yang diudiani. Manangyakon tu debata. Asarap do debata hita madalani nguluon. Ido. Memang gudang dua ka padapot. Wado ziarah. Ahado si dohonon nina. Arong dotong, Oma, Bapak, ngarohami sa pangaratoan. Nina. Saya dong doy kan? Alam memang bias pengajaran ni agama najolo, agama Batak. Saya dong dupi hubungat na tunamate. Idoy. Boy do ziarah. Alay nanang dohonon na mulu ziarah pehita. Pabuah hita pe kosongoni do ditikina. Alay martangi yang mahita tutu. Asa serak do Tuhani hita madalani ngulu siapari. Mulu tungadong piak ka hamaolon hasusaan tapangido mapangrupion. Unak tapangido ahado mulu tirke ni begu dia batak na julu gabi ahado tahe muse mulu sa di pauliuli kuburan nyon gabi nakok doy muse gabi sobbaon ujung na mangido ma pasu-pasu mahami daw pung ina jagay sudiak kasi minikmon ina. Ala di boto dihaprosai sobbauni tirke ni begu gabi adong sahala mangalew pasu-pasu. Hapi pasu-pasu harorwanna siya debatado. Hobbardo itu haproseota tu pakirimota. Ikorajumatta doi. Idubahin di Huria Korin Paulus menekankan nata pedak prosena sida di luar
kematian itu tidak adalah hidup. Alai ibana patadahon. Memang sorop ni hamatiani ima dosai. Naung dihamonak ko Yesus sahat tu namate ibana. Namar lapatan dui dia sampai kepada kematian kita. Asa ditikina hehe. Dipahehe manang dohot kita. Idubahen pangatusion pemahamata teologiata tentang kematian itu. Ada pada pengertian baptisan padidioni. Naung rakmate dohita. Dohot Kristus di hamamate nai jala naung rap hehe dohita dohot Kristus di haheun nai asamar hanguluan nai baru hita marnapunahon pakirimon taringo tu hatok tongoni ima hanguluan di surgo hasonangani idubahne detai surgoi sambulo tadoi dangadong besiayun disi, gitu kan? Karena di sana tidak ada lagi tangisan. Dangadong bedisi akka hasusaan. Alai marulup pulup marlas ni roha marede mamuji Tuhani. Alani ido edet tenakinin sai marsipaida adoak kana porsiai. Dung sahat belak kana Tuha sonangani marsipaidaan tidak lagi seperti di dunia ini. Makanya penguanina bertanya amang paditanami amatakku dah ngadong be ngabor hak perjulu posodo peau ngitinggal honau ina holokir hakku di bana bohatu tu pajupang dono do ibana ina sagru di haporsiam mudo inang mula porsiahu tu banua gijang pajupang doakan porsiai alai tutudang besongon na di portibion mauas male dangbe mulidok holam marsipaidaan ngalah seroha songone dedi ya teh asal mahui da bohimi nunga tuk sonang rohaki puas ni roha di bagasat Tuhanido naikon adong dihita alan yamang inang di ayat na parpudima tugasta adorak soro ajaltai adorak soro Tuhani mangalap hita di dokma ope hamuak kadong aku nahinaholongan marsihohot jala somubauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani lam sumurung di bagasan ulaun ni Tuhani artinya berlombalah melakukan hal-hal yang baik amin paulihon bagas joro mahita di IKN olodohamu amin baido marpestama di balik papan puncak tahun kesehatian mauliate ma olodo kamat tamarkur marcatur ngadi besyak kita di lehot tu hita 15 siuloson ni porus tanggal 27 ngadong be 10 laku 5 nai nama molo haluar mingguon radi rohana romanian nasida tuhami manak tu konsistori radi maawa mangdoho diulus sone porus inna mauliate ma naklin ngadong bimarwe adiau ngaradi hami amang dohok mahami dulu sone purus inna mauliate amang selamat hari minggu niku ala memang ido ulaun ni Tuhani naik kondi jauh hita jala persidohot patu pahoni dia pei segala sesuatu di dalam Tuhan itu pasti tidak akan sia-sia. Idu nedok ni ayat 50 aluon. Ai di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Itu akan diperhitungkan. Tuhan punya CCTV.
Lo bisa canggih si tipinang waingon. Dia tahu dari ujung rambut hingga ujung kaki kehidupan kita. Tu matse holong do rohana di hita dan dibalosot tu hita. Hobar to kapabahinatai. Dia selalu mengasihi kita. Nakpe si patah. Lu jahita di portibion. Olu do hita dipitnah. Olu do hita dan dipercayai. Hapi nadinggan do taduk. Nabonar na si tong do tapasahat. Hapi hita malah disingkirkan. Teruslah berdoa. Bertahanlah. Tuhan akan tahu kapan saatnya dia bertindak. Hidup bahin nasa namanahan saat rudujungna. Dapotan tupal mahkota. Jadi kamanginang ngadung bejo-jo na kisyat tikting marsugo mulai pajongjong gaba-gaba na mahita. Marluba mahita mabay na dinggan. Akadia do bayno tatusi sa guru di holong ni rohatta. Nang tabayin tinagata silahkan. Nang tabayin materi silahkan. Mulodang martangiyak kita. Alay unang mamarungut-ungut. Unang mahita lobi. Ya. Songojol ma na di portibion. Mamereng hahurangan. Ima. Onma. Doklan na asing. Jauhkan hati seperti itu. Tapi hiduplah dalam Tuhan bahwa kita akan mengerjakan pekerjaan itu di dalam Tuhan. Termasuk di tengah-tengah ni ulaut tasiganupari. Dia pe profesita. Taulahum mai. Ya, taulahum mai. Mardongat Tuhani. Kita meyakini segala pekerjaan yang baik dalam Tuhan akan membawa berkat yang luar biasa. Jadilah kita pelaku firman. Sahatu napaimahon. Haroroni. Ajal tasyak kasyanganon, toktong mataingot, memento mori, marningot, ari hama matetai. Tuhan memberkati. Amin. Ali Tuhan, saya pasu-pasu mahami saliling di portibio dope. Pargugui hami, jala toktong sumurung, mangulahon akaulaun di bagasan Tuhan. Jala hatam do napaingotok kami. Dang magopo akahalo jaon nami di bagasan goarmu. Muluhula hami di bagasan pakirimon hapor siaun dohot holong ni roha. Say marparbui dui jalan tikina pasu-pasu tuhami tu pinopar nami tu humaliak kami tu huriam nang tubang sonami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta paradi may deta huhuta pasaha ma piliata baik tu kontingen ng piliat dua.
Ali di bata aman nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat tami masiyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon lehon mito hami. Asalam gigir hami madok maulia hati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangag. Bagasan dami tajalo mapasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midahu. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho dari pasaur honma damena